ဘုံကျက်သရေမင်္ဂလာအထွေထွေတို့ဖြင့် ပြည့်စုံစေရန် မင်္ဂလသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yammaṅgalaṃ dvārattayī sendayīm duṭṭhadevakā, buddhānaṃ nādhigesanti aṭṭhatiṃ tesa maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ejjabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā buddhānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. ဘုံကျက်သရေမင်္ဂလာအထွေထွေတို့ဖြင့် ပြည့်စုံစေရန် မင်္ဂလသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yammaṅgalaṃ dvārattayī sendayīm duṭṭhadevakā, buddhānaṃ nādhigesanti aṭṭhatiṃ tesa maṅgalaṃ.